So hingke friend chungni rok bunai sin Tripura haste o 10 din lagatar 2024 August ho watwi phaime ba asike wate sin borok no asike khodi khai ki be hingke friend chung jaga jaga nai di Agartala hundi Guwahati hundi chini ja Mizoram hundi nai di jaga jaga o watwi wang bai puran longa longa rok kwa ge asike tui joma bai sini lama rok ja khathai kormo ora kwa ge gari rok baksa phongjak thangmai kani rok nai di ja chini Agartala hundi Agartala wansa hundi jottoni nor lom thangi baksa jaga jaga o thangai tongbai hingke sin Tripura sabba song asike ke cinta pasang song ho kaisa nai rong ni bunai di friend song wati wong bai Nokhok mai mai ka je tongman jot tona beba khosoi thang ga oran kare ga asik ke wate dini lagatar pumesi ni borong khoti khai ki ga Nokhok honi ni rong nai di friend song no rok bai thang ba thi be ga baksa building rok pura pha bai khonjak thang bai ga jaga jaga bo halai borong gona kwa gei building rok khonjak thang bai ga ke bufang wa phang jot tona tei bai cholop itrang thang ga jaga jaga gari rok kwa gei singjagi phongjagi baksa thibe ga baksa jisbi rok bai te sai tongbai ga ke friend song rok nai lama rok ni obostha ke to sajane la kari ga asike lama ni obostha kharap baksa baksa hare kono kono kwa gei gari mal gari hondi tong longa cholop kesini Agartala city o bunai di friend sini Agartala city o wati asike wa bai scooty phone pra kochoi thanga cholop ke wati to nai de je asak hatai kono kono mane wati phai mani o sajane la kari ga asike wati bir man khai ki bi khanai di ton mani kha kamani sole asike wati godo asike ha rok kwa ge jaga kwa ge nai di gari rok singe borok tebe o video kisne nai di friend chong gari purano o te hab ja ha bisingo o jaga o nai ni rok nui ni samana ke bus khoting bai kha sini borok asike ha ke tongna nai sin Tripura haste wa asike oro om hai rok ko ke na kisa sa sini sorkar ni help ma ke sanai friend chong asine ang ke request inge nai di jaga jaga bidi sondi toi hondi tol mani nai ni rok nai di pora nori hai le no gui tong nai rok video ni bising te inge friend chong asing jaga jaga oni rok nai di bridge rok kwa gai bo jaga rok soi bene ka obo to sadanai lab kare ka friend chong je tira phone sisnai tira na ke bo te tabuk de rauni te 3 din 4 din jaga gari honi current of bad je gari honi company honi jotton jaga jaga kosoi thambai ka Guwahati honi Mizoram honi nero bono gui sabai mana nai di friend song bidon bising nero bo noi sabai ma kana ke friend song asing ang jaga jaga chini Tripura sa pasong no nai di Agartala tongnai honi jao je purigo tongnai honi jottoni nor longbai thangbai jangke ani request ka singna jini Tripura sa pasong je jaga tongni nero kam ke tongni ani dada bai manai chongchin sajang hujana mai mai ke thangro je man thak talang thangai hadai kotor thangai tongnan safety khai di asing ni rong ani request belai belai ke